Nos a habi inscripcion den siman djabièrnè ka pasa ei nos a habi inscripcion. E e ta riba nos Facebook page, bo ta haña un link ei riba. Òf si no hendenan ku tin problema ku e link, nan por tuma kontakto ku nos libremente, nos ta yuda nan ku e inschrijving. Esei no ta ningun problema. Tremendo, tremendo. Esei ta fácil. Esei bo ta bo ta sign up bo mes òf den e kaso ki nan bosnan ta asistí nan tambe pa ku esaki. E deadline pa ku inscripcion? E dia 20. Eso sí, 20! Ey, 20 de na mes! Dia 20 de deadline pa inscribí pa locual cu ta Dande, dus um, Festival di Dande categoria adulto y Keremi. Locual cu nos ta bay conversa awor aki nan, eh, si bo kier participa, si bo ta un cantante, bo tin hopi tempo sin canta Dande, awel! Nos ta motiva bo rato pa canta Dande. Jessica, mi tin entendi cu e aña aki nan, eh, locual ta algo cu un tin un cambio en todo caso pa locual cu ta premio. Anto esaki ta un cambio hopi positivo. E la manera nan mi gana di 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 cuminsa canta tambe riba. Contame, contame di e cambio kinan, Jessica. Sí, e aña aki nos a logra, mi kier a gradici Aruba Bank pa esaki. Despues di mas o menos segun cu nos por corda, despues di 20 aña cu nos por aumenta e premionan di Festival di Dande. Tremendo. Nos a por bisa pasobra ku añanan anterior bo e e ganadornan di e rei ku e reina di Dande ta gana 500 florin. Pero e aña aki nos a hasié kada un ta gana 1000 florin. 1000 florin sua! Pisabo! 1000 florin pa e rei of e reina of e rei i e reina di Dande. Tur dos. Tur dos ta gana 1000. E wanta! Significa cu tin un subida di bo sa dubbel e prijs basicamente. Correcto. Nos a. Bo sa dubbel e prijs. Y no solamente pa e rey cu e reina, pero nos a logra aumenta e e di dos y e di tres lugar tambe pa cu e festival di Dande. Ke men e di dos lugar den categoria dama y cabayero, di dos lugar ta 500 florin. Wow, tremendo! Y e ora e di tres lugar ta bira 300 florin. 300 florin. Se significa cu bo ta den e top di e cantantenan pe anochi, se significa cu bo no ta bay cas man bashi, bo ta bay cas man yen. Claro, bo ta bay. Ke un bonus. E, correcto. E rey cu e reina ta bay cu nan 1000 florin. Nan ta bay cu nan corona. Sin lubida cu e corona tambe tin su costo pa e corona. Y nan ta haya nan nan trofeo. Nan trofeo tambe mas su claro. Tremendo! Jessica, si ta nifica cu aña nan ta permiti ta un aña bastante importante en todo caso, dus pa locual cu ta no no solamente no no obstante cu e premio ta hisa, ma atrobe manera como a menciona Dante ta eigenlijk algo di nos. Dus hopi biaha ora cu mi experiencia cu mi ta di shete MC di shete festival di MC papa Ke saco. Shete of ocho? Un di nan, mi tin bai trace back wak e potret no razi. Pero di di locual cu mi a siña atrobe di di e mundo di cultura ta esaki. Dus ora cu e ta algo cu ta netamente di bo, bo ta wak cu nan ta bras'é. E ta e festival cu ta worde brasa desde semper. Corecto. Bo sa mane tin hopi hende ta bisa cu e e dande e ta laf. Pero wak anos cu a lanta cu e cultura den bo y bo ta reconoce, bo ta wak e hendenan cu ta keda bin tur aña, pasobra nan tambe ta bib'é, nan tambe ta gust'é. Nos a lanta den dje, e ta parti di nos. Y sin lubida cu nos ta e unico cu tin e dande. Ni nos, ni nos rumannan bisiña no tin'é. Anos so tin'é. Ta nos tin'é. Di nos e ta. Di nos e ta. Y ta di nos so. Exactamente. Exactamente. Anto e ta algo cu bo tin cu balora, no? Anto ami semper a pensa eigenlijk, bo sa den e forma con e e e chikitonan tambe y bo ta wak cu tin varios cu a bira adulto awor kinan y lo bay participa aña kinan, mi ta sigur. So di di henter aña ta puntra, ey ta cua festival bo ta bay? Ah mi ta bay tante. Dus ya ya bo sa caba con bo ta wak for di chikito te na locual cu ta e youth years nan tambe djey pa adulto y bo ta wak cu nan ta keda inculca esaki Sí, tambe. nan ta Esei ta, mi ta bisa, e ta algu mi ta hopi kontentu ku kuné, pasobra e mayornan, bo ta wak ku e mayornan ta, nan ta stimulá e mucha pa bai. I ta pa e mes motibu ei nos tambe tin, nos tin planesnan pa otro aña, ku ta loke ku nos tabata tin pensá dos aña pasá kaba, i nos ta spera ku pa otro aña nos por kumpli ku e planes ei, ku e plan ei, ku lo ta, por ehèmpel, Nos ta bai skol. Seka e Tremendo. Nos ta bai december skol ku un grupo bo ta duna esplikashon di kiko ta e dande. Wow! Anto nos por bai ku un grupo chikito ku nan por toka e dande pa e mucha, e mucha por hasi pregunta. Anto e ora ku esei bo por bisa nos por nos tin pensa ku un dande eskolar. Tremendo. Ku por ehèmpel nos ta kubri tur e gasto. E importante ta pa e mucha cuminsa siña e cultura di chikito. Pasobra mi ta kere bo no ta bay gusta un cultura na grandi. Bo tin cu hinca e cultura den e mucha for di chikito pa e custumbra cune. Esaki ta parti di mi. Mi tin cu dumey cune pa pa bo tin e grandinan despues. Keme esey ta e planes cu nos tin pa otro aña. Tremendo. Nos tin dos aña trahando riba dje, pensando riba dje. Nos a bisa algun hende nos idea wa kon nan lo por yuda nos ku nele, pero esei ta e planes pa otro aña. Aserká e skolnan, nos ta hasi un un dandi eskolar, keme algo chikitu, na nada di algo grandi, pero ku e skol por haña un premio, e mucha tambe por haña un premio ku ta p'e. Lógikamente bo no ta bai duna mucha un cash, pero bo ta dun'e algo ku ta útil, por ehèmpel p'e personalmente, útil p'e i e skol ka koperá. Anto, no ku bo ta bai bisa bo ta bai pone un mucha kanta full un dande, pero sikiera Bo ta kuminsá un kaminda. un dos kuplet ku e mucha por sinti e dushi pa ta parti di e kultura. Tremendo. Tambe ta esei tremendo idea mes sigur. Kuminsá na e yòngnan, anto ki mas mihó forma pa kuminsá kuné den skol? Shonnan, skolnan, esaki ta hopi importante. E parti di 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 cultura di locual cu ta nos ami ami tambe honestamente ta esey eigenlijk falta dus esaki ta manera un pida puzzel cu ta falta pa completa locual ta e enseñansa di e cultura dus cu boso ta bezig cu nele ta algo tremendo mes y nos ta excited pa tende mas esaki tambe pa otro aña y e scolnan tambe cu lo forma parti di esaki un competencia dando na scol ta algo ideal e ta algo tremendo. Sí. Amo ku usted. Ami ta, mi ta bisa ami di bèrdat ta kere ku bo, bo, e hende na grandi no ta bai gusta algu. Bo tin ku kuminsá dun'é e vitamina di chikito. Klaro. Pa e por sa ku es, ey, esaki ta algu bon pa mi lugá, bon pa mi mesun kultura. Ke men ami sí ta kere ku nos tin ku kuminsá chikito. I e tin ku kuminsá yendo na skol. Tremendo. Tremendo, tremendo. Nan a batende planesnan ku tin pa otro aña. Planesnan ku tin otro aña. Aunke na todo kaso ta dia bintinuebe esei ta festival di Dande Adulto. Dus ya kaba inskripshon ta habrí kaba pa ku esaki. Dus bo tin te ku dia binti pa inskribí. Te ku dia binti. Gemenda ta ambiente tin, esei ta sigur. Klaro, ambiente tin. Esaki ta bira e di 52 Festival di Dande. 52, shownan. 52. Kontra biento i marea e festival a sigui semper. Exactamente, Durante pandemia nos a siña ku nos mester a buska e mihó manera, no a importá e kosto, a mester a buska e mihó manera pasobra ku e ta un parti di nos kultura. Ke men pa 52 aña stret sin a skapa yun aña, ni a faya yun aña, e festival a sigui. Ku awa no awa, ku pandemia no pandemia, e festival a sigui. Tema di pandemia ta virtual. Bo ta kore e aplauso virtual. Sí. E aplauso virtual. Sí, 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 sí. Esei tabata algu ku nos mes a mane ta kon nos ta bai hasi esaki. Por prome instante bo ta bo ta pensa ku e ta bira algu imposibel, impagabel. Pero nos a haña sponsor. Ata nos aki. Y nos a hacié. Exactamente. Nos a hacié. Exactamente. Tremendo, tremendo. Bueno, así ta festival y tande eh, number 52. Dia 29 di december. Anto, Jessica, esaki ta un evento gratis, correcto? Sí, pa algun aña caba e festival di Dande ta completamente gratis. Nada, bo no tin costo, nada. Bo por bin, bin cu bo famia, nos ta bay cuminsa pa ocho or di anochi y nos ta purba di no cabe laat manera e antes, pero nos ta purba di cabe un ora cu ta redelijk pa tur hende, pasobra cu e ta leuk pa ora cu bo saca e ganador, bo tin hende eyden pa ricibi e ganador. Correcto, correcto. Kimen nos ta purba di caba Un ora redelijk. Un ora redelijk. Paso nos sa tambe cu bo tin cu traha dia trinta. No, nos tin cu presenta na trabao dia trinta, normal ke men. Ora redelijk, sigur sigur mi ta kere. Tur hende tin un bida bek cu ta sigui dia trinta, prepara pa 31, ke men. Ya, anos tambe, no? Anos tambe, si. Anos aki na na Cool FM despues di Dande e ta manera un maraton nos tin, paso nos ta caba cu e festival, nos ta MC e festival. Manera cu nos caba nos ta drumi un rato, lanta mainta y nos tin e top 98 aki nan mes pa conta hunto cu nos radio oyentenan ke mene ta bay bira algo leuk sigur. Jessica mi ta laga espacio bo invita Aruba completo pa nan por atende na locual ta e festival aki y esnan cu ke canta inscribi, inscribi awoki awoki! Si, esunnan cu kier inscribi e link ta habri riba nos Facebook page, e ta Fundacion Cultural di Festivalnan Folklor of sino nan por tuma contacto cu mi persona cu ta shete tres tres shete seis shete nuebe of na cas cu ta sinku ocho sinku nobenta i dos binti ocho. Mi kier a invita tur persona pa schrijf in. Nos por haci festival di dande pero si nos no tin e cantante di dande y e agrupacionnan nos no tin festival di dande. Nos por tin tur cos, nos por tin premio, sponsor pero si nos no tin e participantenan nos no tin festival di dande. Mi kier a gradici tambe nos sponsornan. Nos tin Elmar, nos tin Setar, nos tin Jossy Motor, nos tin Unoca, nos tin CCDN, nos tin Andina Ice, nos tin Minister di Cultura. E festival ta tuma lugar na Club Caiquetio pa ocho or di anochi nos ta cuminsa y no lubida cu e aña aki e premionan ta mi mes tin gana di bay canta Nos tur ta bay canta na final di dia. Na final di dia nos tur ta bay canta. Es importa por MC canta ta. E si mi ta kere cu si pero mi ta kere lo mi biaha haci un seña cu huradonan e no scoge E no e no. Show awe. Well, Jessica, masha masha danki atrobe, all the best pa locual ta e festival di Dande. Y nos lo tene mas, nos lo tene mas tambe seguramente den tiene cu ta cu ta nos dilanti. Hopi danki na bo persona tambe. Mi sa cu mi por a conta cu bo semper. Semper, stay. Semper, sea mi ta dal bo un call, un yamada, un help y semper bo t'ey. Hopi danki. Semper. Sigur, sigur Jessica. Thank you. Danki. Ey so, ey so, así ta Jessica.